Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 13. Aqbyaq Kaqnaq-anr ghofler-euq. Khoerngae, Aqbyaq aqyawf-euq miqzaq sheuq-awr, aqyawf kharjav-eu dawqtawvluf yur-awr, Irjirtuv-anr nae Neqgir-anr ghofdav ler-euq mae. Lortav khawf, aqyawf naeq-aer le-euq mae. Aqbyaq jeqzaq pyur hawr-eu shuir zawr sanr-eu mae. Aqyawf Neqgir-anr nae tiqgar sair tiqgar pawrpawr-aer, Beqdeqlar-anr le davlef-euq mae. Yawbae aqyawf nae saeqghawv ghawv haw-euq Beqdeqlar meuq hawr-eu Aqir meuq yawkaq-anr jav-eu jawrduq-anr lekeuv-euq mae. Jawrduq khoertsanr-aq, dzeurlaf ngae aqyawf nae Lawrduq tsov-euq khoertsanr mae. Khoergar Aqbyaq Yaghoe Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr kur-euq mae. Aqbyaq hawr-eu Lortav ghawq-ir-euq. Aqbyaq naeq-aer canluf-eu Lortav khawf, yawr hawr-eu mawrner jawr-awr, saeqghawv khawf baw-eu mae. Aqnyaf uiqzaq-euq pyurshuir myawqganq ardzaeq-aer myaq-eu mirnae, tiqgar taef-aer maqjawr nya-aer, mirtsaq khoertsanr maqder lerni pyeuflar taq-euq mae. Aqbyaq-euq jeqzaq bo-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, Lortav-euq jeqzaq bo-eu tsawrhaq deuq pyaer dzaq-eu mae. Khoerngae yamq-anr, Kaqnaq tsawrhaq hawr-eu Peqlirziv tsawrhaq khawf, mirtsaq khoertsanr-anr jawrluf-eu mae. Khoerngae, Aqbyaq Lortav-anr aernaeq-eu, Nawr hawr-eu ngar pyaer dzaq-eu jeq maqbi jav-aer, ngaq-euq jeqzaq bo-eu tsawrhaq hawr-eu nawq-euq jeqzaq bo-eu tsawrhaq deuq khawf, pyaer dzaq-eu jeq taqbi jav. Aqjeq mirnae aernar-aq, arnyaf-aq, tiqpaeqzaq taef ma. Hawsher, mirtsaq dawqtawvluf nawq-euq maeqshi javluf-eu maqngeur nga lor. Nawr ngaq-anr nae jawrghawq ir-awq. Nawr arcar paw ir nar-aq, ngar armar paw ir ma. Nawr armar paw ir nar-aq, ngar arcar paw ir ma. Lortav uqduq bafdir-awr, Yawrdaq lawrgawv-euq daeqgaq dawqtawvluf-anr nae Zor'av meuq-anr keuvni caw caw-aer, ircuf javlof gar yamawr-euq mae. Yaghoe Miqyaer Sordoq meuq hawr-eu Gormorlav meuq-anr maq lavcawv-euq siq khoer, jawrduq khoertsanr-aq, Yaghoe Miqyaer-euq yarkmr hawr-eu Irjirtuv mirtsaq-anr dur-eu mae. Khoernar-aq, Lortav-aq, aqyawf-euq gharduq Yawrdaq lawrgawv-euq daeqgaq dawqtawvluf-anr tser-awr, nanrma dovkhaeq paw dov ir-euq mae. Khoernar-aq, aqnyaf uiqzaq tiq ghaq tirghaq ghawq-euq mae. Aqbyaq-aq, Kaqnaq mirtsaq-anr jawryaf-awr, Lortav-aq, daeqgaq-anr jav-eu meuqdeuq-anr jawr ir-awr, Sordoq meuq-euq dawqpae saeqghawv ghawv ir-euq mae. Khoerngae yamq-anr, Sordoq meuq-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Yaghoe Miqyaer-euq maeqshi yawkhav-aer cawv-awr, iqbax mr duidui luf-eu mae. Khoerngae, Lortav Aqbyaq-anr nae ghawq ir dzeur-euq nar-aq, Yaghoe Miqyaer Aqbyaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr jawrluf-eu garnae uqduq bafdir-awr, dovkhaeq gakhaeq hawr-eu lafov laftav paw hawghae sher. Nawr khar hawmawr luf-eu mirtsaq dawqtawvluf, mqmaq maqbyav yarzir nawr hawr-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-eu mirtsaq bipyeuf ni bifnaeq ma. Ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr mirtsaq-euq khaqlaer lof-aer bimyaq lar ma. Tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq-euq khaqlaer-anr guijir coer-eu ngeur nar-aq, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr khawf guijir coer taef-a. Nawr tur-awr, mirtsaq heu tsanr-euq yawmanr yawdzer-aer candoe ir-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, mirtsaq heu ngar nawq-anr bif ma. Khoernar-aq, Aqbyaq saeqghawv pyav-awr, Heqbyoq meuq-euq lafkhoer jav-eu Mamqleq-euq arbawr bawrma deuq-euq dawqpae jawr ir-euq mae. Aqyawf khoergar Yaghoe Miqyaer-euq gharduq lawrduq tiqtsanr tsov-euq mae.